Mokõipa po jasypoapy jave ojegueromandu'a Avañe'ẽ Ára. 1967-pe ojepromulga Constitución Nacional, orreconoce lengua guaraní idioma nacional. Rohayhu che ñe'ẽ Mauro Lugo rembiapokue. Rohayhu che ñe'ẽ, che ñandúpa, che rejána taikove nde pepo ha nde resa, ne ko'ẽ potysakãme che ñe'ẽ. Che angaykua niko nde, kóina che rekove tanemba'e memete, tañaime oñondive nde ysyrysyrýre, nde rata sununúre, nde yvyresãire, nde yvytu ko'ẽjúre. Nde ha che oñondive tajaiko oñoñe'ẽme, yvy memby teetéicha japurahéi, arapýre ñe'ẽ rekove añete. Te amo mi lengua. Autor Mauro Lugo. Te amo mi lengua. ¿Me sientes? Permíteme vivir en tu aliento y tus ojos de florecida alborada. Mi lengua, manantial de mi alma, que mi palabra y mi vida sea la voz de tu voz y que juntos vivamos por el río que fluye, por la loma ardiente, por la tierra fecunda y por la brisa del alba. Uno solo seamos en la palabra que late y cual hijos de la tierra anunciemos por el mundo el alma de la palabra.